Khristu sungah RVA a ngai thuzui u le naute, tuni Pasian kammal i lungngaih dingin ah Marku a lian 3, a neu 31 pan 35 hi. Na nu le na sanggamte inn pualamah omin nang hong samsak uh hi, a ci uh hi. Tua ciangin Topa Jesu in ah, ka nu le ka sanggamte kua ahi hiam, ci-in ah a dawng kik hi. En un, hih mite in ka nu le ka sanggamte ahi uh hi. Hih mite a cih tak ciangin a kuate hiam? Pasian deihna banga a gamtate, Topa Jesu i unau sanggamte hi, ci-in ah tuni i thei hi. Topa Jesu in ah innsung khatah thu a gen laitakin mi tampi takin Topa Jesu i thu a ngai uh hi. Tua tengah Topa Jesu i a nu tawh a sanggamte hong pai a, Topa Jesu a samsak uh hi. Tua ciangin ah a samsak uh pen amau zong inn sungah lut thei nawn lo, mi tam mahmah ta ahih tak ciangin ah a pualama omin ah Topa Jesu a kikosak hi. Topa Jesu in ah, ka nu tawh ka sanggamte kua hiam, ci-in ah dawng ziau hi. Tua tengah a omten zong, Topa Jesu thu a ngaiten zong ngaihsun thei ding hi. Bang hangin a nute a sanggamte hong pai a, ka nu tawh ka sanggamte kua ahi hiam? Topa Jesu pen Tonu Maria i tapa hi napi in ah, amau i a ki-itna a pengsak ahi hiam, ci-in ah mite in ah lungngai thei ding uh hi. Ahi hangin ah Topa Jesu pen hih bangin a nute khawng dawng ci-in ah a hai ta hiam, ci-in ah zong ngaihsun thei kha ding uh hi. Ahi hangin ah tua sangin Tonu Maria a phat nuam zaw hi. Bang hang hiam? Tonu Maria pen Pasian deihna banga a nungta numei khat ahih manin a phat nuam zaw hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in a gen nopna in ah, ei si le sa tawh i kizopna hangin ah kha thu tawh kizopna pen Pasian deihna banga i nungta hi cih eite mimal khat ciat hong theisak nuam hi. Ei unau sanggamte zong nu kibang, pa kibang, ahi hangin ah i kha lama thahat kei lehang tuni Pasian deihna banga a nungta mite suak lo ding hi. Pasian deihna banga a nungta ei unau sanggam hi kei mah ta se leh i theih lohte tawh zong eite kha lamah kinai thei hi. Ei unau sanggam hi napi in ah inn sungah kitottotna, nu le pate tawh kilem lohna te om tak ciangin ah ei kha lama kizom thei nawn lo, kinai thei nawn lo hi. Tua pen ei si le sa kizopna unau sanggamte hi. Tuni Topa Jesu in cihnopna in ah kha lama kizom ding, unau sanggam hi mah ta se leh kha lama kizom ding, unau sanggamte hi mah kei ta se leh Pasian deihna banga a nungta khempeuh kha lama a kizomte hi, ci-in ah tuni Topa Jesu in hong theisak nuam hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu i gen nopna pen tuni ei leitung ngeina si le sa tawh a kizom hi lo, mihing nuntakna banga a nungta hi lo, Pasian deihna banga a nungta kha thu tawh a kizomte hi, ci-in ah hong theisak nuam hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in zong a nu a phat zaw hi. Bang hang hiam? Tonu Maria pen Pasian deihna banga a nungta, Pasian deih lohna banga a nungta lo hi lo, Pasian deihna banga a nungta ahih manin ah amau kha tawh kizom zaw ahih manin ah ka nu tawh ka sanggamte kua ahi hiam, ci-in ah si le sa kizopna lamah a gen hi. Tua hi tak ciangin ah ei Khristian i nuntaknate zong leitung ngeina a tuamtuamte tawh i kizop tak ciangin ah i Khristian i nuntakna hong daisak hi. Tua bek tham lo in ah i theihna, i pilna, i teelna kha lamah hi lo in ah leitung lamah i siamna, i pilna, i teelnate tampi tak hong om tak ciangin ah i kha lamah hong thanem hi. Ei i sep nop bangbang i sep tak ciangin ah i kha lamah i kha pen thanem a, a tawpna cianga ei i sep nop bangbang, Pasian deih lohna banga ei i sep nop bangbangte in ah i kha pen hong susia hi. Tua ahih manin ah tuni Lai Siangtho sungah Pasian deihna banga a gamtate in ka sanggampa, ka sanggamnu le ka nu ahi uh hi, ci-in ah Topa Jesu in a dawng hi. Tua mah bangin ah tuni Misiangtho Francis in ah eite, Misiangtho Francis kammal tawmcik en lehang, Ka lungsim a so laitakin ah kei ka kam tawh ka pulak loh nadingin ka kam tawh kei ka kiciam hi ci. Salakahi bung 1 sangin ah khuaizu sikkiau dimin khawite zol zo zaw hi ci. Nisim nisimin lungduai in. Mi khempeuh tungah lungduai in. A tawpna ciang nang le nang tungah zong lungduai in ci. Ni khat a a tawm pen nai 1 sung Pasian tawh hun zang khawm in. Ni khat a a tawm pen thu ngen in ci. An nek tui dawn dingte tawh bangzah ta in na buai mahmah hang zongin ah a tawm pen nai lang sung Pasian tawh hun na zat khop ding mangngilh kei in, Pasian tungah thu ngen in ci-in ah Mi Siangtho Francis in eite hong theisak hi. Tua mah bangin ah ei si le sa hih i leitung ngeinate tawh kizopna hi lo zaw in ah i kha lama Pasian deihna banga gamta a kha lamah a kizom mite Pasian it tanu tapate i suah theih nadingin ah hanciam ciat ni.